Eu saint ödi per quaist tschierv. El es Schi, di'm, chi sun eau? Sbregia l'inschinavota cun ün tun innatschant. El eau, el es eau. Eu sun quei chi fa la pü granda temma. Eu sun l'uman pel qual eir eu saint ödi e cordödi. Mia rabgia interna crescha cun mincha sguard i'l spejel e l'ira dvainta pü grotesca e monstruusa. Cun minch'öglieda vezza precis chi chi'd es strit vi da me in mia corp. Co ch'eau m'ödiesch! Ed ho ün regal per te, Giachem. Scurta mias temmas e'm schmatschan cul giusimaint. Es memma tuorbel per identificher chi cha que es. Mi reflex in del spievel am sforza da rivrir il verger del regal e cumanda da luzer mia ment cun aint ün guaf ün singuler. Ad es üna buttiglia cun aint ün liquid. Baiva! La vusch fraida fora il pü pü profuond da mia cho am pera scu sch'ella avess trat üna culla, uschè fo presaint es mia vusch in mias avainas. Eu obedesch e pigl la buttiglia ed evr il vierchel. Il liquid fraid arda in mia gula, fraid scu ün fuorns da marmer. Eu spet. La fradaglia resta ün mumaint. Que düra ün batter d'ögl ed alura cha l'uors schnuaivel tschota data e ard! Uschè resch, ma mia gula es in flammas, mia corp as stend in lunsch, s'extenda. La flamma impla mieus pulmuns. Eu sun ün incendi, ün incendi chaschuno d'ün pyroman suot l'influenza d'ün liquid dal diavel. Eu svanesch. Eu am lasch ir. Mio corp trembla. Fantastic nun es ün lö. Meis planet fantastic est tü. Istess co, istess cura, istess ingio, cun tai eir dapertuot. Istess co, istess cura, istess ingio, sainza tai nun eu ninglur. Quent gugent ch'ei gest quei a te. Ei vul che tü sapches, che ti es tuot quei che drov per esser cuntainta. Ma ei nu't vögl dir. Vögl che tü vezzas quai aint in meis ögls. Vögl che tü m'inclegias, sainza pleds. Quei savaiva plü bod bain eir. Ella spredsch plain disperaziun, cur ch'ella crai da vzar ün auto chi vain in mia direcziun ed adüna plü dasper. Ma eir quel nu es uossa pü cul listess. Ella vögl bain già svanir da co, ir davent da tuot quists umens chi nu sen ünguotta. Eu nu vögl mê pü ir culla barcha a vela. Mia duonna dasper me grofla scu ün uors e vegn giò in chadafö e mangia tuots be. Eu stun ir a lavurer, ma mincha la vöglia. Mia duonna vain giò e rögna. Tü stüpid um, fa üncha da buccanera cun ster sü. Ella nu do gnanca resposta. Ella invezza cumand: Quista saira pudest ir lavar, nos abiedis vegnan. Nos abiedis? Üna generaziun d'ardöffels. Ünguotta nu fan quels, a sun be pultruns e in la costa in lunsch. Ad es fich chod ed ella sü, as bada il sablun suot ils peis. Ella chamina oter ün grip. Là vezza üna barcha a motor davos il grip. El es fat ferm cun üna corda fich grossa. Ella prouva dad avrir il nuf, ma el nu's lascha avrir. Ma posta ria, ella es stir scu üna nara. Tuot in üna vota s'evra il nuf. Che plaschair! Ella saglia aint illa barcha ed impizza il motor. Flurina ha quintà tuot sia istorgia e dals oters uffants chi zaccavan adüna ad el. Il nanin ha mendà a Laurin davant il spejel. Laurin ha vis a sai, ma ferm e curaschus. Tü est bler plü ferm co cha tü crajast, ha dit il nanin. Ellas sun in chambra cun mia meglra amia Lisa. Nus pachettains ora noss stias e nos blaschunins da daints. Zieva l'arriv giovainsa a zupper culs oters e cun nos magister. Il magister quinta sün 30. Ella am zop in üna s-chancila. Là sfrusch intuorn e palp per carter che ch'es tuot intuorn me. Tuot in üna jada vaina dudi üna vusch fich, fich bassa. Bel cha vus eschan gnüts pro mai, chars uffants dal rai. Ma, ma, ma nun eschan ningüns uffants d'ün rai, m'ha bap tuot stut, o rich o pover, eu sun vos pechadler, chi blaiva tras il bös-ch. Ma tü nun hast fat nüglia e possa schmetter per discuorrer cun Ingo e dumandar Ole. Mia via vers l'armonia. Intant cha larmas plain dolur culan giò sul fuond e speran sün ün meglder muond, paran pleds sco pasch ed amur hozindi d'avair pers la valur. Mincha di passantaina sbraidas e squitsch chi'ns fan planet ritschs. La glieud profitta da lur pusanza e piglia al muond davent tuot sa spranza. La vita sün quist muond nun es adüna ideala. Il mal es qua ed ans piglia davent tuot la morala. Intuorn me be bos-ch e frustaglia, müstel ed ervas. Eu doz meis chammas our d'ün l'en immez la senda e chamin inavant, fin chi vegn la fin. Lasch girer meis impissamaints sur ramma e tres erva. Tscherch mia via e sun distratta. Eu sez sün mia sopcha malcumodaivla e prouv da tadlar che cha mia magistra quinta. Fingià darcheu il listess tema. Eu nu riv plü da tadlar tuot quista roba. Catastrofas, ingüstia e problems. Sün che via eschan rivats cun nos planet, am dumonda. Eu guard our da fanestra. L'ora es circa sco il tema da quista lecziun, attristada.